Baba kaydım bitti mi? Üzerine devrilen kapının altında kurtarılmayı bekledi. Hiç kaybetmediği umudu sayesinde Babacık babacık. Babacık babacık. Oğlum kablo var orada. Kabloya dikkat et. bilincimi hiç kaybetmedim demiştiniz. Anne ben birazcık Çetin dışarı çıkalım. 70 yaşında Rıza'da apartmanında yaşıyordu. Depremin yerleştiği binada Dışarıda kimse yok. Dayıncım yok. Abin yok. Ahmet Çetin yüzüstü yatar halde saatlerce kurtarılmayı bekledi. Bursa Umke ekibi onu下礼拜以前好不好？你小声哎。有它，那再去飞。对啊。
Harus tapi. Akan lomba. Guarda.